Mae un cae lan ar y cefn sydd wedi ei restru ar fap y degwm a chando gysylltiad hanesyddol sy'n mynd nôl bron i 2000 o flynyddoedd. Wel, ni wedi waco lan fan hyn i'r top, gwedwch chi. Beth yw enw'r cae? Beth sy'n mor arbennig amdano? Wel, Cae Penstryd ydy enw'r cae yma. Penstryd? Penstryd, ie. A mae'n amlwg bod o'n hen enw achos hon oedd y stryd neu'r ffordd Rufeinig Sarn Helen. Ac mae'n arwain yn syth ymlaen trwy'r ffriddoedd ac am yr hen ffordd tuag at Coed y Brenin, y brif ffordd i Ddolgella yn y cyfnod yna felly. Ydych chi'n defnyddio'r enw hyd heddi? Da ni'n dal i alw hwn yn Cae Penstryd yndan. Y Cae Penstryd. Gweithio wnaeth para am byth yr enw? Wel, sa'n ni licio sa'r waliau mae'n medru siarad, sa'n nhw'n gallu deud cyfrolau, dwi'n siŵr. I'r de o Blas Capten roedd pentref ym Penstryd. Pentref gofaint oedd hwn, a wasanaethau'r porthmin a'r ffermydd cyfagos. Yn croesi Penstryd am y de, mae'r ffordd Rufeinig Sarn Helen. Os edrychwn ni ar y map, gallwn ni weld lle bydd sarn yn ymlwybro ar hyd y dyffryn. Mae'r ffordd yn rhedeg ar hyd ymyl y ffridd wen, Cae Gwyn, Cae Penstryd, heibio caeau'r meddyrion. Mewn man o'r enw Gilfachwen sy'n perthyn i Blas Capten, mae Sarn Helen i'w gweld yn gliriach. Does dim cerrig yndi, silff sydd yma wedi ei thorri i mewn i'r llethr.